isog hirap ngan bangin ako mabagdak. Imbis nga ang akong plano haimo pagpakasal at tulogod ako malanding a hospital. Ayaw gad kahadlok kay maupay man ang tuyo mo. Ang ungod nga gugma na ang tus nagsasakripisyo. Pakita ahirap ang imo pagkamaduro to. Ayaw ka para ka kay diri ka maaano. Ismailing maupay nga karangtahon kamakaruruyag lang pamationg. Kini ang usuhaton mga waray nung kanta istorya nga batong-bato. Salamat laiday kay naruyag an imkag-anak. Kasiring uhadto na ako ira nga malatak. Pagsarik kuha ira nga ako mga ngasawa. Waray mo maribad kay karuyag ngayon nira. Ano naman yan na itong imo mga desisyon? Sigurado ka na ba in pagpakasal ha akong iginandam mo na an imo pagkalugaringon? Ang pag-asawahan dirila masayon-sayon. Ismailing maupay nga karantahon kamakaruruyag lang pamationg. Ini ang usuhaton mga waray nung kanta istorya nga batong-bato. Diri na magbabago itun akong desisyon. Karuyag ko na magpakasal haimo dayon. Yananan